Salabai. Sekali. Oh, ni ayo kau jadi salabai. Kau sekarang. Sekarang. Ayo, kak beri sudah hatinya. Tahu anh. Wilana jotonai tongnai tahutai bukuk sono Ultra Entertainment YouTube channel on lam sogo thumbnail te title nugi nora boji mangkana te sama kana hane angkha khlayo nora nugi mangkana koroksa sini travel beroi bongkha notice ni koroksa sini ST ni hobjago phiaba tam ongkha thuruksa rokbai godalmani bisingtei belai kheno samong sitra khlaijaka tanggui hingga hingke kaisa poito bo thuruksa phano chini o ST broi travel bo poito khlayo te bisas khlaimani bisingtei se bo tini borok bai chokprop jangnani nango te deari jangnani nango tanggui hingga hingke bo kaisa bisas khlaiei o thuruksa rokno bo dol hne bukhawo chongoi free khlai tongo tanggui hingga hingke tabuk romdi 3 kilometer hasal jaga rogo ponto saisungno bini adolok bai berayo himo thango amo haike tongo te amoni bisingo tam ongkha athuruksa rok ongkha borok ni ongkha bokha sitra tangi hingka hingke mo khoroksa ST travel beroi bono sung kidnap khailai ma chawo nei already no wansuka te amon ulo tam ongkha tebo borok aro kethamno borok amo haike borok wansuk laiei te kok sap laiei o borino borok kaisa jaga tongo aro hingka hingkai kwbangma no aro kwbangma bolong te aro borok thangya te aro tlang tam khlaika rap khlaika borok bahake tinjona rap khlaiei ekdom no last tharika tang hingka hingkai chini borok ongkha belai kheno norom anggur ahai ngui tongo tangai hingka hingke जों ongkha bahan bwthai ganang tei aroni bisingo se totra sebjago romjago amo haike no last ngui thangkha tei romdi 6 gonta 7 gonta hai khlaiei rap khainani hingke borok thang soika tei amoni ulo belai kheno sagro kosto manjak baikha tei last ngui pura fit klaijak belai kheno khairma singsa te belai kheno lasima singsani okogrok tangai hingka hingke takute buhuksong norono ang asuk kok dak salia tangai hingka hingke norok asuk baina norok bojidi te saimandi tangai hingka hingke rap khlaika ni saka te a rap ni bisingo kwbangma jatir pote rok no khaijago tangai hingka hingke boi tabuk jati bosong alada ni borok maya nanya tangai hingka hingke bo ongkha thuruksa bo ongkha ST kinorok saimanna chini bukung balarok tabuk phatar haste phano tongo Sikkim Arunachal tabuk Assam Tripura obo bebak no oro kisa khlaiei chini ST rok tongo chini on notice ni bisingo no tini omo haike thuruksa rok bai rap khaijakmani nangkha abono जों believe khainani kongya joto borok no tangai hingka hingke ang believe khaina pano abo jora tongo jora no जों ma bujinai te ma naharnai bo jora o ang dolok bai tongnani nang bo jora o hingka ang dolok bai tongnani nangja tini bo jora no bujiya jora no siniya tei bisas ni bagui bo tini thuruksa rok bai rap khaijaknani nangkha rap khaijagui bono hospital o matlangkha hospital o tlangui kaham doctor bai naijakmani nangkha doctor tomung doctor thaiya hingkai belai kheno sorise last ngui pura langma sonani tongmani phiaba hospital o tlangui isa sa silen nima bai sili nima bai bo banchikha phiaba taute buhuksong omo hai gotiwi mano jotoni langma bono tangai hingka hingke omo ongkha tabukni generation olni generation abo bebak obo moyalono choliwoi tongo aboni bagui no जों joto borok no bisas khainani kongya thangnani kongya ayang thangka hingke जों derawoi mano जों abono जों jora bai tei bo time o जों
गाहाम लामानि खामया लामायाव जों हिमै तंमानो जों खाथिनानै नांनाय जों आबौसे जों नाहारनानै नांनाय नरकबो अब नरक न जाते रोंबायथुं साइमानथुं होनैसो अ भिडिअ नामजागौ गोबां मा बरक थेकेवै दङ अ माहायकेनो दल होनि बिसास खायथांगै आ दल लकनो रेप खालायो रमफ्रेवो बोथारो अब हाय खालासिवो तांगै हिंगांके साक बैसांनो नुखांगै बररक आ खबर जाते सावै अब हायकेनो रेप खाय बोथारो बरक ते आरो निनि बरक आनि बरक नै साइमाया तांगै हिंगांके बरक जे मानो आरो खायमा बायसि कक बोथारमा बायसि कक नै बरक वानसुगै अब हाय सामुं सित्रा खालायो ताहो क्रम बुकसं नरक बुजि खानानै खा खालायो दिनैनि भिडिअ ओंखा बेलाय नांमानि तांगै हिंगांकै अ जेनेरेशननि रायरक गोबां मा बरकनो अब हाय वानसुगो नरक पाइथां जरा भिडिअ नायतोंमोन बागै नरक न बेलाय बेलाय के हामबाय ते सापर्ट खायतोंमोन बागै ब बेलाय बेलाय के नरक न हामबाय।